soibum ironba sajanaga aluga nga thongba nga tawraga thongba leire to sigana ngaring khangauba leire mayam chanipagi lairi pure e haite admission tawraga lae mayam de ko tahanan ga jeng je lama kamu traga asal bu ngangan siga leire mayam lairi mayam je sing ni pan gi na tra lairi ja pan ga tan này mai pema sing ni pan ga jam yang kai makok siga hanjandoini je sa su ngam de ngarang dagi mabuk se kaino tawdana kari taiba gas kaira khangni otho khare ngarang chaw pro jeng je si kem cha tre sing ni pan ga jam yang kai je makok to loi chang doi ni hanjandoini kha ba na ba ja de na sami jaw re o a ga se jeng je angang gi do mai na ai di nursery karak pui do mai na taw dori huji tam doi asabis kaya nu cái mong thì hay gì para ga hay kha ga ni ko di khara khara i ba gam jar kaya nu mo cái này wa di i ba hai madan madan bor bor kau tu kan dia tali se mo ko mo ji cover taw doi ni tapi ni ko na taw ra ga ai mayam ai se huji ai di morning da kaino kai hai ayuk ta admission halak badagi di video se continue to ngam dre ba ko ta hodre ado huji se mapa ma cha chu la magam chakhiya bane gi ngarang le rak ko soibum se se ina ngarang sigi da ba se ga hapta la tham gi bane ko freeze sa do khara irol wa ai alu wa to ro irol la ge pa cham gi kaino duni kai hai soibum do se ga se pura challe mai to ro freeze haptan tham bane ba si wei di manam khara wa li na tra di rang na chum tham ba do di manam jam kan le ba se kaino to wi ni sa hal li ni khara ngahak isinga sabda tinga ga thamge hore manam jam kalli na tradi singa sabda ga tinga thamaga di manam khara wat le ba pik thalle nan chi se kitang ta ngai ra ba do chanda dana nam chal la ga tawra nam phu da hap chan green jam iron doi na te da chani pa ju ma haina dieba ai ga ma pa ga tani cha da jara ra khang de yan koi ni tani na ting khum jal la ga mu fresh ta hap jan gi doi ni kan ting ge sak thong ri ngai gi si wei di khara horan ani rak ahum lak phasana cham tho di khara manam wat le ba ngani duga sum kai kai to bodo sum yeng mina si maya ngasi blog ki phajana di ba video kano to hodre ba ne same dre ba dugi maya nga se khara lei ba do nga se to thong doi ne ba ko do soibum ga nga ga thong bu jam hawi de hai dong bok cha dri bani na ai di nga ga bu di thong aroi ba ko soibum ga nga ga bu di thong hoi si se tomato alu to ra ga thong ge duga sumaina si nga marum se je umyam phajabna marum chu sumaina khara ka change ba ko se nga thau se jam phajai so auraga nga thau jam phajai hauni balu tawraga thong doi ne ba ko duga soibum ga alu ga ma metlani nga thau se ma ngaurage sum yeng mina si mayam chalo phiong du ro mayam moi ju ma pa ma cha chu la ma gam de hale ya duga kai kai po chai la ro pa jeng si che ka che ka daure la hodra dia thế giờ nó bắt tay ra bắt tay ra ta ra cha si ga cái cái cặp nó cho một kai de le ri ro se che ga phang da ba dong ai moroki bắt tay ra thì siêu với cái phải xé rồi lai bani si ga ju da do gi dukan thoi de em se moi halak pa da ne aulia bazaar changai ni do si gi kaino sina pai dei sina ine mo na pirak pa akoi gi ne jendem pi de lang anu ba jendem khara pi re ba jendem de irol ga cha ba hawani do sajana je hoi jungi apan bani sajana je me gi pa le ba pukhi ma ton da hoi sajana ala magam la lei di leina ga cha de da sum isa gi pan bani na sidi marung ga phajana chaw re je maina chaw ba sina haw re di
ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯅ ꯃꯄꯣꯞ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯤ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒ ꯑꯃꯐꯛ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯖꯦꯟꯁꯤꯟ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯖꯦꯟꯁꯤꯟ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯁꯦ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯁꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯦꯍꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯗ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯒ ꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯅꯀꯣ ꯇꯔꯥꯅꯤꯅ ꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯒꯤ ꯑꯥꯎꯂꯤꯌꯥ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯈꯔꯦ 30 ꯄꯤꯈꯔꯦ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯗꯣ ꯁꯤꯒ ꯀꯣꯕꯤ ꯂꯧꯔꯦ ꯀꯣꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯠꯅꯝ ꯆꯥꯕꯇꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯉꯧꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯣꯠ ꯑꯈꯥꯕꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯁꯨ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯔꯕꯨꯁ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯠꯔꯨꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯕꯤꯒ ꯑꯥꯂꯨꯒ ꯊꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯀꯅꯥ ꯁꯣꯁꯇꯤꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯇꯤꯒꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯍꯦ ꯂꯩꯃ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯐ꯭ꯔꯨꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯁꯇꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯃꯤꯁꯇꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯣꯠꯊꯔꯦ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯅꯞ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯈꯛꯅꯤ ꯕꯖꯥꯔꯁꯦ ꯕꯤꯠꯔꯨꯠꯀꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯈꯛ ꯆꯥꯝꯃꯦ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣ ꯈꯨꯠꯆꯥꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯖꯅꯥꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯄꯣꯞ ꯆꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯃꯕꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯁꯖꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯁꯅꯤꯅ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯈꯦꯠꯅꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯔꯤꯡꯈꯥꯁꯨ ꯉꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯎꯠꯂꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯔꯤꯡꯈꯥꯁꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯁꯨ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯦꯠꯂꯦ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯀꯩꯅꯣꯒꯁꯦ ꯊꯨꯝꯒ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏ ꯌꯧꯒꯦ ꯑꯥꯂꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯥꯂꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯑꯃ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯥꯂꯨ ꯄꯪꯆꯥ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯎꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯑꯥꯂꯨꯒ ꯃꯦꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯥꯂꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯏꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯥꯗꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯂꯩꯒ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒꯁꯦ ꯃꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯖꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯪꯒꯤꯗ
ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯕꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯀꯩꯀꯥ ꯊꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯈꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯖꯅꯥ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯂꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯉꯥꯔꯤꯡꯈꯥ ꯉꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ